Helo, gobeithio bod pawb yn iawn. Dwi jyst eisiau diolch i chi gyntaf am bob dim. Da chi wedi gwneud i teulu fi. Mae jyst yn meddwl gymaint, a dwi'n mwyn gwybod sut i dal chi nôl. Mae'r genod o'r acseberod a fi. Sut mae esyll dyfarnu llofft. Mae o gymaint o fendith cael esyll da Huw a Owen a Abi a Siôn a Cian, a plant i gyd yma heddiw. So, a Nana Huw hefyd, diolch. Mae tystiolaeth fi mor anodd i ddarllen, ond dyma ni. Mae blwyddyn wedi hedfan do. Pam blwyddyn? Wel, ar y 10 o Fai, flwyddyn dwytha, ges i operation ar dop y sbaen, drwy agor ffrynt fy ngwddw. Pan ges i dyddiad yr op, cancellation, oedden wedi gwirioni lan am fod hyn yn mynd i newid y mywyd i a'r plant. Oedd y driniaeth y dda iawn, a ges i fynd adra diwrnod wedyn. Ar Mai 19, tra'n bita te, mi dagais a darn o gig a oedd y sownd yn fy ngwddw. A ddodd Michael yn sydd, dwi'n mynd â chdi i Fangor. Paid o'm dywirion, medda fi. Ti'n mynd â fi i Fangor, jyst yn bod fi wedi tagu darn o gig. A dyma fo'n dweud, na, am ochr dwdd wedi digwydd o. Sut, da fi'n di fewn. Anyway, mynd i Fangor nes i, diwad. Fi'n bengalad fel ydw i. Ges i'n nghalw i fynd i triage. Athon ni allan, a dywedodd y nyrs wrtha i drio clicio can office i Bob. Jyst i drio symud o hwnna. Wedyn dyna nes i, a nath hyn ddim gweithio o gwbl. Athon ni fewn i casualty. Aina, oedd y beth ola dwi'n gofio. Nes i bas allan yn gadro. I geinfed o Fai. Roedd o doctoriaid ENT ym Mangor. Operation ar 9 noson ono. A fy rhoi mewn induced coma. Y diwrnod hwnnw, fe farwodd dat hefyd. Roeddwn ni fod mewn induced coma. 2 ddiwrnod y meddwl teulu. Ond, nathon nhw rhoi fi yn bythefnos. Ath mam i gweld i. A mewn coma. Oedd hi'n meddwl sy'n gorfod i tadd fi. Fi'n meddwl bod sy'n ei dod drwyddo. Daeth blant. Mae'r tyn ac wedi o'n galed fi. Just yn horrible gweld y plant. Daeth mam i'n gweld i mewn coma. Na roedd o. Mae ddim meddwl fysa hi'n gorfod deud y taw wrtha fi. Ddim yn meddwl sy'n ei dod drwyddo. Daeth y plant i'n gweld i yno, ond dim wedyn. Nes i fi symud i Ward Dilas. Ar ôl i fi symud, dywedodd Michael wrtha i yn dad a bob dim. Roedd hyn yn anodd iawn i'w glywed. Mi oeddwn yn ICU am bythefnos ac wedyn yn HDU, High Dependence Unit. Am ychydig oriau, yna symud i stafell fy hun yn Dilas sef ward ENT. Doeddwn yn methu deall beth oedd yn mynd ymlaen oherwydd tabledi ag ati, oedden nhw'n neud i fi hallucinatio. Oedd yn hollol afiach. I sbio nôl. O eistedd mewn Cadair Olwyn yn casualty, y peth nesaf dwi'n gofio oedd Caleb, Elaine ac Enfys yn crio'n gwylod yng ngwely yn yr ystafell. Ar hyn y drysu fi hyd yn oed mwy a methu deall be oedd yn mynd ymlaen. Ath y doctor i fy ngweld i a dwedodd fy mod i lwcus iawn mod i wedi mynd i mewn os o'n honno, neu fyswn i heb di deffro'n bora. Sa'r clot di carmau tyfu a fysa fod i cael yr ewe. Roedd o'n trio egluro i fi. Mod i wedi gael sgan cyn yr operation i weld beth oedd yna a gwelwn nhw clot gwaed yn llenwi ochr yng ngwddw oedd y mesur 17 centimetres. Doedd dim golwg o'r darn cig. Pan gefais yr operation o Walton ar y 10 o Fai, ges i infection, a oherwydd hynny, roedd yr hematoma sef clot gwaed dal i dyfu.
Oedd y tagiad ar gig yn arwydd? Dwi'n meddwl bod oedd o. Ar geiriau ddywedodd y doctor wrthai pan ddoth ei weld i oedd, Manon, there's someone up there looking after you. Roedden nhw'n cael dau fath antibiotics drwy canula a meddyginiaeth arall hefyd. Ond oedd infection gwaed dal ddim dod lawr dim. Ar ôl bod yn dilas am 2 wsos, fe symais fel inpatient i Walton, oherwydd roedd Dr Carlton Bland, sef y surgeon, angen fi yno i gael gwarad o'r infection yn sydyn. Ar ôl ychydig oriau yn fanno, mi deimlais yn ofnadwy y chwil a mi basiais allan. A oherwydd bod yr infection yn y gwaed mor uchel, ges i sepsis sioc ar y galon. Doedd dim pols na'n byd. Pan deffrais, roedd y nyrs yn eistedd ar y gwely ar y Mehefin, yn rhoi CPR i fi, a wedyn nath i ddeitha fi bod nyrs arall wedi rhoi 20 o CPR i fi. Be mae'n gael fo? Compressions. Ia, compressions, diolch. Handi cynners. A wedyn oedd hi wedi rhoi dros 20 hefyd i gael fi rownd. Dywedodd y nyrs hefyd yn Walton, there's someone up there looking after you. Diolch Arglwydd. Yes, I know, medda fi. Diolch Dduw. Roeddwn i Walton am bythefnos, nes oedd yr infection wedi clirio. Deithais adraf yr sbyty ar y 4 o'r Orffennaf. Dwi eisiau cael medyddio heddiw oherwydd dwi'n teimlo fy mod i cael bywyd newydd a bod yr arglwydd wedi fy ngadw'n fyw. Ers i mi ddod yn Gristion, dwi wedi newid yn llwyr. Dwi'n gwybod os o'r plant yn cytuno fo fi am eicol, ond dwi wedi mynd o berson blin ac yn ifir i dderbyn maddeuant gan... Mam y togu fan'na. Maddeuant gan ddew, a dwi'n barod i dystio i'r newid yna heddiw. Roeddwn nhw'n darllen y Beibl yn ddyddiol, yn enwedig y salmau. Dwi'n cofio un bora, roedd Hanna salmi fi, a o'n i newydd allan y salm yna yn y gwely yn sbyty, salm 23. Hyd yn oed mewn ceunant tywyll dychrynllyd, fydd gen i ddim ofn am dyfodi gyda mi. Mae dy ffon a dy bastwn yn dy amddiffyn di. Pan oeddwn i'n sbyty Gwynedd ac ym Walton, roedden nhw'n gyweddio i ddew, plis tyr diach a fi, ac y canu fi'n hun Arglwydd, dyma fi. I mi, y cwbl allai feddwl am, ydy, nath yng nghalon i stopio, a dwi wedi cael bywyd hollol newydd. Lle o'n i dda? Gen i rwan wedi guddio'n saff gyda Meseia nyw. Meseia ydy ein bywyd ni. Bob un ohono ni. Dwi heb wella 100%, fel ydych chi'n gweld, dydy'r boen ddim gwell a rwan yr union sydd oedd o cyn yr operation, sydd yn really frustrating. Ond, dwi'n cario ymlaen. Dwi yma. Dwi'n fyw. Dwi'n cael flashbacks yn aml ac yn gofyn i fy nheulu os nath hyn ddigwydd a do ydy'r atab o hyd. Yr arglwydd sydd yng nghynnal i heddiw, dwi'n mor ddiolchgar am hynny. Dwi'n gweddio bob bora iddo fo helpu fi, fod yna i fi, a'r plant, a'r teulu. A mo'n neud hynny. A gyda'r nos dwi'n diolch iddo fo am pob dim. Fel dywedodd Pedr de, rhowch y bethau rydych yn ein poeni amdanynt iddo ef, oherwydd mae e'n gofalu amdanom ni. Felly, bob dydd a thedis i, dwi'n diolch i'r arglwydd am bob peth, o'n ngwylod fy nghalon, a dwi'n caru gweddio iddo fo ac addoli yr arglwydd gymaint. Bydde di enw'r arglwydd cael ei foli drwy'r byd i gyd. Dwi'n teimlo'r arglwydd, wel, o'n i teimlo'r arglwydd yn deud wrthai, Joshua 1:9. Dwi'n deud eto, bydd yn gryf a dewr, pai bod y gofn na ffanicio. Dwi yr arglwydd y ddew am fod gyda ti bob cam o'r ffordd. A Corinthiaid 2,
Pan mae'r rhywun yn dod yn Gristion, maen nhw wedi creu yn berson newydd. Mae'r hen drefn wedi mynd. Mae bywyd newydd wedi cymryd ei le a Duw sy'n gwneud y cwbl. Wsos dwytha, yn addoliad Robin, dyma Robin da, yma gofynodd i bob un o'n ni weddio a gofyn beth sy'r arglwydd yn deud wrthoch chi. A cwbl welais oedd, you've got this, mewn capital letters. A ers hynny, mae Sean, fatha mae plant yn gael efo Sean BBC, a Ceinwen di dod ata fi a dweud bod nhw wedi cael arwydd, bod nhw wedi gweddio amdana fi, a bod nhw wedi cael arwydd hefyd, sy'n yn golygu gymaint. Mae'n gwybod pan da ni mewn gwendid, mae'n gwybod pan da ni'n llawenhau, mae o yna i ni drwy bob dim ots be. Clod i ddew, de. Unwaith eto, dwi'n diolch wylod calon i bawb am caredigrwydd a gweddiau, prydau bwyd i'r teulu, help ariannol i'r teulu, Johnny Sal. A theidis i, dwi'n mwyn gos i di dal i chi nôl am y cwbl. Troops, fi a'r teulu, grwpiau cymuned, teulu'r eglwys, ym mhob cwr o Gymru. So Sean yn deitha fi, oedd Arwyn a Rachel yn deitha fi man hyn. Da ni wedi bod yn gweddio amdana chdi, yn capel ni. A dwi'n diolch i chi gyd. Dwi am gofio am byth bythoedd mod i'n cynrychioli'r arglwydd Iesu Grist ac yn lledaenu'r gair amdano. Gobeithio bydd Duw yn bendithio chitha hefyd. Wel, diolch Duw yn dydi. Dyn ni yn llawenhau am sut mae Duw wedi bod ar waith yn dy bywyd di, yn wedig dros y blwyddyn diwethaf yma. Dyn ni methu diolch ddim o digon am cynnal chdi a'r teulu cyfan. Dyn ni mor falch o weld chi gyd yma efo ni bore yma. Felly, mae heddiw yn diwrnod special iawn am lot fawr o'r yma yn dydi. Ond dyn ni yn mynd i troi mewn munud at y dŵr sy'n draw ar y byrdd yn fama, a dyn ni yn mynd i dyfydyddio di Manon. Ond cyn i ni wneud hynny, dyn ni'n mynd i canu can. Oedd Manon di sôn amdano fo, a arglwydd yma fi ydy'r can. Ac mae o'n can sydd yn ymateb i'r galwad mae Duw yn rhoi bob un ohonyn ni. Yr galwad mae Manon wedi ymateb iddo fo, a dyn ni'n dathlu hynna bore yma. Felly mae'r can yma jyst yn cyfle i bob un ohono ni, i cyflwyno'n hyn fel oedd Rhys yn deud, i'r arglwydd. Unwaith eto o'r newydd, neu efallai am y tro gyntaf, i ni jyst derbyn y gwahoddiad i ddod yn agos ato. So dyn ni'n mynd i canu hyn efo'n gilydd, a wedyn mi fyddwn ni yn troi at y bedydd. Diolch. Felly, dyn ni'n troi at y fedydd. So Manon, cyn i ni dyfydyddio di, mae gyda ni cwpl o cwestiynau i ofyn wrtho ti. Felly Manon, a oed wedi dod yn wyneb a perffeithrwydd Duw, hefyd yn dod wyneb a dy angen, ac yn cyffesu dy pechodau ac yn sori. A felly o'i ti wedi derbyn Iesu Grist yn arglwydd a gwaredwr ar dy fywyd, a wedi derbyn y maddeuant sydd ar gael i ti am ddim trwy ras a chariad Duw. Ac yn ola, a oet Manon yn nerth yr ysbryd glân yn ymrwymo i fywyd newydd o ddilyn, gwasanaethu a tystio i Iesu Grist. Felly, dyn ni wedi clywed stori Manon. Dyn ni wedi clywed ei proffes o ffydd. Dyn ni wedi clywed yr hyn mae Duw wedi gwneud yn ei fywyd. Ei ffydd yn Iesu Grist fel gwaredwr ac fel arglwydd. Felly, ti barod? Okay.
Okay, dyma ni. Lovely. Felly, newn ni cael gwallt cartans yn barod i'r dŵr. Felly Manon, a'r proffes dy ffydd yn Iesu Grist, i fod yn fab Duw ac yn waredwr personol i ti. Dwi yn difydyddio di yn enw Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Please, raswch am bwyd wedyn. Mi byddwn ni'n cael amser ar ôl yr oedfa i dathlu fel oedd Manon jyst yn sôn. Oedd hi'n dweud, please, arhoswch am y bwyd ar ôl. Mae gen ni lot o bwyd ar ôl. Ond cyn hynny, a cyn i ni canu yn can olaf, dwi'n mynd i wahodd Mari i fyny, jyst i weddio dros Manon ac i gyflwyno hi i'r arglwydd. O, arglwydd, da ni'n diolch i ti, da ni'n diolch am popeth ti wedi wneud. Ti Duw mor hael, ti Duw mor dda. A diolch mor anodd. Mae'r blwyddyn dwytha yma wedi bod i Manon o'r teulu Duw. Ti ddim di gadael nhw. Ti di bod efo nhw. Ti di cynnal nhw. Ti di darparu ar eu cyfar nhw. Diolch. Diolch Duw. Diolch bod ti wedi bod ar waith yn bywyd Manon ers blynyddoedd, yn dod â hi i fewn i dy deyrnas di, fewn i dy deulu mawr di. Diolch am hynny, diolch bod hi wedi gweld gwirionedd sydd yn Iesu Grist, ei hangen hi, a jyst i derbyn y maddeuant a'r cariad, a'r gras, a'r llawenydd, dim ond Iesu sy'n gallu roi. A Duw, da ni gweddio i Manon wan. I ti, please, cario ymlaen, i cynnal hi, arfogi hi, rhoi nerth i hi, o dydd i dydd. Duw, yn y dyddiau da a'r dyddiau anodd, wneud i helpu hi codi llgada i ti, Duw, i ymddiried yno ti, i wrando ar dy lais di. A fydde di, Duw, yn rhoi i hi be mae hi angen i gario ymlaen, i tyfu yn ei ffydd, ac i gario ymlaen cerdded y daith o fod yn blentyn i ti. Duw, dwi'n gyddio fydde di'n llenwi hi rwan a phob diwrnod gyda dy ysbryd glân. Llenwi hi, Duw, mwyn i hi gallu gwybod ti hefo hi, mwyn i hi gallu clywed dy lais a siarad be ti'n deud i bobl eraill hefyd. Duw, wneud i defnyddio hi i ddod â bobl arall i fewn i dy deyrnas, i dangos i bobl eraill y pŵer a'r gras a'r cariad sydd ynddo ti yn bywyd trwy Iesu Grist. Duw, wneud i bendithio hi a'i theulu hi. Diolch am bob un ohonyn nhw, wneud i bendithio nhw, Duw. Please, a cario ymlaen i fod ar waith yn bob un ohonyn nhw. O, Duw, ie. Da ni jyst yn llawenhau yn y diwrnod yma heddiw. A jyst yn gweddio ysbryd glân i llenwi ni gyd. A da ni gweddio ni dros fel eglwys hefyd, i ni gario ymlaen i helpu Manon, i helpu ni i'r ffydd, i helpu fel da ni fel cymdeithas yn helpu'n gilydd i dyfu, helpu ni cario ymlaen i wneud hynny hefo Manon hefyd. Ond Duw, diolch am heddiw. Dwi'n gweddio eto, dy ysbryd glân i ddod a i ti bendithio Manon yn fawr. Yn enw Iesu. Amen.